Дэкӏуэну хьэзыр хъыджэбзхэм хэт я нэхъ бийкӏэуфӏыцӏыр? Лӏо, фщӏэркъэ? Вжесӏэн-тӏэ, бэлыхь фыхэзмыдзэу. Лэгъунэхуеплъэкӏ хъуа тхьэӏухудхэр зымышэу гъэужь хъуа щӏалэжьхэрщ абыхэм я фӏыншэм шыбжийм ещхьу телъыр. Зыфплъыхьыт, тхьэ моуэ, ныщхьэбэ мыбы къекӏуэлӏа дахэ къомыр гуэныхькъэ атӏэ къэбгъэнэну щауэншэу. Псом нэхърэ нэхъ гуауэр аращи, гуащэншэу. Сыт хуэдэт а цӏыкӏухэр лэгъунэ щӏэсыну, бзэрабзэу я гуащэ щхьэщыту плъагъуну? Хъарзынэт, тхьэ, ауэ хуэдгъуэтӏым ӏэмал а щӏалэ гъэужьхэм къэшэн я ажалщ. Мис ахэм я бийуэ ӏутӏыжхэ Борис итхащ зы трагедие гуузи, ар мис фи пащхьэ идолъхьэ. Зыгъэзащӏэхэр пщащэ тхьэӏухудхэу, ди актрисэ гъуэзэджэхэу, пӏэщхьагъ ӏуэхухэмкӏэ зи тэмакъым я щхьэпсыр зэпычыным нэсахэу Тӏэщ Маринэрэ Чыхумахуэ Фатимэрэщ. Сэ ныжэбэ зы пщӏыхьэпӏэ дахэ дыдэ слъэгъуащ, къэмэхынт занщӏэу. Хъеру, сыт апхуэдизу узыщыгуфӏыкӏыну плъэгъуа? Эй, фызышэшхуэу тӏури дашу слъэгъуащ. Сэрикӏи, уэрикӏи, сэрикӏи, уэрикӏ, тхьэ, уэрикӏ. Моуэ пщӏэрэ, зы щӏалэ дэгъуэшхуэ зыгуэрым уэ мобыкӏэ уихьрэ уихьу, сэри нэхъ дэгъуэжь гуэрым мыбыкӏэ сихьрэ сихьу. А, си щхьэ уз уахьынщ мо сэ слъэгъуа щӏалэ къомым. Ари пэж мыгъуэщ, тхьэ. Дэ дамыхьу я щхьэхэр къахуехьэкӏыжащ абыхэм. А, дызыщымыгугъынухэм дащымыгугъыу къыхэдгъадзэт Къэралхъан а ди гугъэ тӏысыр. Сыт мыгъуэ тщӏэн-тӏэ? Толик, еуэ! ӏуащхьэмахуэ зи лъагагъым уей, щӏэгъэкъуэн имыӏэрэ. Ди ӏэр ди щхьэм щӏэгъэкъуауэрэ, демограф мыгъуэм догупсыс. Нэпсыр ди псэм къыхэлъэлъурэ, дэкӏуэн ӏуэху мыгъуэм догупсыс. Мы ди еджагъэшхуэ мыгъуэхэм гъыбзэ къытхурашэрэ. Къашэ-нашэ мащӏэ хъурэ, доунэхъу къыджаӏэрэ. Апхуэдэу екӏуэкӏыу щытмэ, дыкӏуэдыну жаӏэрэ. Иджырей хъыджэбз мыгъуэхэр уей, сыту дахуэныгухэ жи. Дахуэныгухэр куэд мыгъуэми уей, къэшэныгу ди мащӏэкъэ. Къэшэныгухэр мащӏэ мыгъуэми, ефэныгухэр куэдкъэрэ. Мы иджырей щӏалэ мыгъуэхэр былымаблэ защӏэкъэ. Къулейм япхъу къащӏэу щытмэ, номин къахуэшэнущ жи. Мерседесыр къытралъхьэмэ, нэхъ номинри яшэрэ. Мы Сычэнджэщ.